Hello, ama baba, brothers, sisters, apni khan sob bhal para thakina hope kuri ase, aro moi bi ekdam bhal pa ase. Aji din laga video hoile toh charity video nohoi, ekdam bhal good news video enaka loi kena ahai ase de koina apni khan opor te moi janai dia ase. Etu JNV Navodaya Vidyalaya School na, tate laga form ahai kena ase. Etu Jawahar Navodaya Vidyalaya School ki ase koile toh kha loa free ase. Aro tate class 6 pra class 12 tak free ba puribole ase. Juta bi tate pai jabo, uniform bi tate pai jabo, out te lagabole laga out dress khan bi tate pai jabo. Aro kha loa na sob pai jabole ase. 1 toka bi ama baba laga phelabole laga school nohoi de. Tate laga form tu kinaka loi ase koile toh, apni online para bi apply kuribo pare, aro through principal te phone kurina bi lobo pare. Moi principal laga number bi di kena ase. Moi bi tate JNV para hi khotam kuri kena aha manu ekta ase. Etu karne moi tate experience hoa pichete apni khan te koi ase. Moi laga ama baba la 1 toka bi phela nai. Moi bi free para enaka purise. Kile ama baba bi dukh manu ase. To dukhiya manu khan karne ase etu JNV school hoile toh. Family members khan, etu moina date 29 last date ase. Ajikali para apni loi kena apni la bacha karne form loi kena JNV ke pothabo pare. Etu form loa hoile toh entrance exam dibole karne loa ase de, tate sida form loi kena submit kurina admission kuribole nohoi. Apni etu form lobo, form loa pichete apni laga bacha exam dibo, tate pass hoise koile toh class 6 to class 12 free. 1 toka bi nephelai kena puribole ase. Aro etu ekla nohoi, apni laga bacha bishi dimag bhal ase koile toh competitive exam bishi thake na, tate puri puri na hoile bi apni laga bacha poisa kamabo pare, alag alag jaga te jabo pare. IIT exam dibole karne manu khan bishi lakh lakh phelai kena kitab pure. Hoile bi JNV la manu dimag bhal hoise koile IIT ke bi apni di kena free para aram para puribo pare. Ena laga ase. Ami khan IIT dibole karne dhun manu khan laga bacha khan bishi jai. Hoile bi dukhiya manu khan karne toh etu JNV school ekta ase de koina apni khan opor te koi dia ase. Family members khan, etu JNV school hoile toh bishi dukhiya manu khan karne ase. Ama baba para pothabole napare, kheti jai kena thaka manu khan la bacha khan opor te ase. Etu class 6 te ajikali aro class 5 te kun kun study kuri na ase, apni khan form lobi, loi kena apni khan submit kuri dibi. Etu pichete apni ke etu admit card ahai jabo, admit card aha pichete apni entrance exam dibole ase. Etu pichete apni class 6 to class 12 tak 1 toka bi nephelai kena puribo pare. Apni ke, apni laga motob tu ki ase? Apni laga ama baba ke etu hi hobole ase. Mon dukh nokuribi. JNV school toh biya nai, bhal ase. Kote jaile bi niju bhal thakise koile toh bhal hobo, niju biya thakise koile toh biya hobo. Hoile bi niju biya hoi kena school te ami khan blame kure. Etu bishi galti ekta ase. School te blame kuribole nohoi, niju bhal thakise koile toh bhal hobo, biya thakise koile biya hobo. Moi la classmate khan bi etia job pai loa khan bi bishi ase. Enaka hoi kena ase. Etu JNV te pura manu khan karne advantage ekta, bhal ekta ki ase koile toh, etu army khan te nohoile alag alag navy nohoile toh doctor ki khan side te jaise koile toh ekta opportunity ekta pai jai. Kile koile toh etu JNV hoile toh central laga school ekta ase. Etu karne government para bi approve kuri dia hua karne dukhiya manu ase koina ekta advantage para ena ami khan toh opportunity pai. Etu laga ekta ase. Ahai bi ama baba khan, apni laga bacha school te pothabole bishi mon hoile bi pothabo napare kena thaka ama baba khan ase naki? Apni pothabo pare de. Bishi jun Konyak manu khan jani kena thakibo. Bishi jun JNV laga form kinaka loi ne jani kena bishi Konyak laga ama baba khan bishi dukh pai thakise. Hoile bi moi YouTube khola pichete 3 years running jai ase. 3 years major te YouTube khola sa sa JNV la bi enaka every year update kuri na aha nisna. Through moi laga hat pra form loi kena aro principal la hat la form loi kena bishi jun Konyak manu khan bi puri kena ase JNV te. Etu form loa hoile tu 1 toka bi namangibo de, 1 toka bi namangibo. Office te mangile bi poisa dibole kam nai, school te jai kena form loile bi poisa dibole kam nai. Moi nisna ba puisa mangise koile bi, moi ke bi dibole kam nai. Kuntu jaga te bi JNV laga form ne bekabi. Moi kolo mane ne bekabi. Etu tu right nai, beka hole bi kam nai, free ase, free ase. Etu free ba dibo lage na. Etu kita bi 1 toka bi nidibi, kunuba ba mangise koile bi etu 1 toka bi dibole kam nai. Apna khan opor te bi etu koi dia ase. To para tak apni khan etu JNV laga form loi kena apni khan dibo pare. Etu JNV laga form tu kina lobo na koina mon dukh nokuribi. Moi principal laga number etu apni khan etu comments dia jaga te bi likhi dibo, aro description te bi moi etu principal laga number tu lagai dibo apni khan opor te. Etu tate para through tai lote connect kuri kena form lobo pare, loi kena submit kuribo pare. Nohoile tu apni khan principal te goi kena website bi mangabo pare. Etu apply kuribo laga website mangai kena apni khan dibo pare. Etu khali Konyak manu khan karne ekla nohoi, etu tu whole Nagaland te 11 JNV thakibo. To 11 JNV te ajikali sob laga JNV te loi ase, apni khan dibo pare. Etu tu khali Naga manu khan karne ekta nohoi. Hindu khan bi, Muslim khan bi, alag religious, eku religious khan karne etu separate eku nai. Apni kun manu hoile bi dibo pare, ena laga ekta ase dei, koina apni khan opor te koi dia ase. Konyak manu khan tate ba buri kena ja manu khan service pa khan bishi ase, doctor bura khan bishi ase, navy te ja khan bishi ase, alag alag sports te para khan pari kena sports line te ja khan bi ekdam ase manu. To sports khilibo koile bi apni alag alag country te jabo pare. Sports bi thake tate. Tate nathaka eku nai, sob ase sports bi. Tate pra apni sports te bishi bhal hoile bi cluster koi kena jai jabo, international koi na jai jabo, alag alag country te enaka para tak football hobi, cricket hobi, basket hobi, badminton hobi, ki hoile bi kabaddi khan bi thakibo, sob free pra khilibo aro takhan pra free pra loi jabole ase. Apni laga ama, apni laga baba aro apni laga pocket la poisa 1 toka bi phelabole kam. Kha loa bi ki ki hoile bi everything sob free ase. Eku mon dukh kuribole kam nai. Doubt nokuribi, my dear brother, sisters, ama baba khan. Moi bhal na news, bhal khobor loi kena aha ase. Apni khan jodi form loi kena form te poisa mangise koile tu moi ke kobi, kuntu jaga te poisa mangi ase na, moi ke kobi. Etu 1 toka bi poisa lobole right nai de. 1 toka poisa. Sabi, moi ekta kotha koi dibo. Form lobole karne manu khan, Konyak manu khan bishi najane thakise. Through moi la hat pra bishi jai kena ase. Hoile bi moi form te poisa kamabo koile to moi bi bishi kamabo thakise. Form te 100, 20, 30, 10 toka ena mangi na moi form te enaka dise koile moi bishi kamabo thakise. Hoile bi kile na free to free na. To moi bi beka nai na. Etu tu bekabole la bi nohoi. Jodi apni ke form kunuba manu laga loi kena xerox kuri na hoile bi nebekabi, xerox bi nokuribi, beka bi nebekabi. Etu apni khan opor te moi sida sidi koi dia ase, bekabole la bi nohoi. To sob free ase de koina apni khan opor te koi dia ase. Tate etu science thakibo, arts thakibo, class 11 aro 11, 12 na, matric, after matric piche te apni laga marks hisab te kuntu category te jabole ase, etu tate center bai ahabole ase, apni toh science puribole ase, apni arts puribole ase, koi kena duita scheme thake, duita stream te apni arts te jabo pare, science te jabo pare, ena te thake de, koina apni khan opor te koi dia ase. Aro Nagaland te ekdam dangor JNV hoile toh Mon town laga ase de. Etu Wakching town te ase. Under Mon district hoile bi Wakching town te ase. Etu JNV toh hoile bi Nagaland te biggest JNV ekta ase. Etu Mon laga 11 JNV major te. To science aro arts toh JNV Mon te thake. Aro arts puribo koile toh apni etu Peren te jabo lagibo. Peren te pure, enaka laga ase. To Peren la manu ahi kena JNV Mon te pure na, ena la khan bishi ase. Aro Kohima Dimapur ba tate laga JNV khan, Longleng Mokokchung side laga JNV khan ahi kena Mon te, Mon laga JNV te pura khan bishi ase. Enaka tate yate enaka jabo pare de. Alag alag stream hisab te ena la ase. To yate pra video toh end up kuri dia ase. Thank you everyone. Aro next video te ami khan log kuribo de koina janai dia ase. Aro etu video to para tak share kuri lobi. Moi la Instagram laga Awang Borman, Facebook laga Awang Borman. Aro YouTube te bi subscribe kuri dibi. Etu tu ekdam bhal good news ani dia ase de, poisa save kuribole karne koina janai dia ase. Moi la life, moi laga family opor te prarthana ba kuri dibi. Bye bye everyone.